bugün doğum günüm ve sırtıma pankart astım. İşte bakalım insanlar korna çalacak mı? Tepkilerini ölçeceğiz. Aksaray halkı ne kadar yaşama hevesli dolu göreceğiz. Hadi. Oğlum. Lamba yandı mı lan? Göremiyor. Arabayı sıkmışlar. Oğlum. Çok iyi. Oğlum. Oğlum çok iyi. Dün doğum günümdü. Ben zaten içerik üreticisiyim uzun zamandır Instagram'da ve YouTube'da. Böyle bir içerik yapmak istedim. Hem kendim mutlu olayım hem insanları mutlu edeyim trafikte. Güzel, hoş anlar yaşansın istedim. Aksaray halkıyla beraber. İnsanların tepkileri çok güzeldi. Başlarda çok fazla korna çalan olmadı çünkü akan trafikte insanlar çok yanaşmadı. Ama ışıklarda çok güzel tepkiler aldım, sağ olsunlar. Özellikle tırcılar çok güzel korna çaldılar. Mutlu olduk. İnsanları da mutlu ettik.